Prva pravoslavna crkva u koju sam ušao, bilo je to 2005. godine, kad sam prvi put bio u Srbiji, na Kosovu i Metohiji. Ušao sam u crkvu Svetog Dimitrija, koja je bila nova, ali tradicionalna. Ona je bila moderna, ali u duhu pravoslavnih zdanja. Ta crkva je bila mučenička. Kao što verovatno znate, crkva u južnom delu Kosovske Mitrovice je zapaljena 2004. godine. I zato su odlučili da izgrade novu crkvu na severu Kosova, na jednom velikom brdu, odakle dominira celim gradom i gde niko više ne može da je sruši ili da je zapali. Crkva u Kosovskoj Mitrovici je bila izložena pogromu i progonu. Ali uprkos svemu tome, ona stoji ponosno, uspravno. I ono što me je posebno oduševilo u to vreme, to je da je ta crkva bila živa. Nikad neću zaboraviti reke ljudi koji su ulazili i dolazili ka njoj pešice, onda ulazili u nju, krstili se, ljubili ikonu, što je za mene bilo nešto novo iskustvo. Za mene je to bilo neverovatan način iskazivanja svoje vere na jedan sasvim jednostavan, ali važan način. Nisam mogao da ne uporedim stanje u toj prepunoj crkvi za Božić sa stanjem u francuskim crkvama, koje su uglavnom poluprazne i gdje veoma često, nažalost, se ljudi mogu prebrojati na prste jedne ruke. Primetio sam na ulazu u crkvu i srpsku zastavu. I za mene, kao mladog rodoljuba, je to oduševilo. Shvatio sam tada da je ta crkva Božija, ali i narodna. Pritom, jedno ne protivreči drugome, jedno ide uz drugo, zato što je to komplementarno. Srbin, pravoslavac, može da dopre do univerzalne istine kroz njeno otelotvorenje u tradicijama srpskog naroda, čiji su Božić, Vaskrs, krsna slava sastavni deo. Daro se razumeti, ne bi bilo Srpske pravoslavne crkve bez srpskog naroda. Ali isto tako ne bi bilo srpskog naroda bez Srpske pravoslavne crkve, koja ga je čuvala i sačuvala tokom svih ovih vekova kad država Srbija nije, nažalost, postojala. Zato oni koji žele da štete srpskom narodu prvo napadaju njegovu crkvu. Ponekad kroz zakone, nažalost, veoma često kroz nasilje i paljenje. Uprkos turbulentnim vremenima kroz koja je prošla, Srpska pravoslavna crkva je i dalje tu. Njeni vernici su od Berana do Bara, od Gračanice do Prizrena postali simbol. Simbol otpora, simbol nade svim Evropljanima, pokazajući im put duhovne obnove. Srpska pravoslavna crkva je trenutno najživlja crkva u Evropi. I čast mi je što smo, moja porodica i ja, deo nje. Hvala na vašoj pažnji.